heb y Go and See Fund, fyswn ni ddim yma. Mae wedi tynnu'r pwysau yn aruthrol I ffwrdd o goffre'r ysgol ac hefyd y rhieni mewn oes o ran costau byw ag ati. Pam fod trai pethau'n marw a rhai yn goroesi? Pam fod trai pethau'n marw a rhai yn goroesi? Mi wedi bod yn gyfle eiraidd i'r disgyblion dod lawr I weld perfformiad yn y Gymraeg, bref ymateb y plant yn gret, bref yn ymwneud fewn i'r theatr, ac yna wedi elwa o'r profiadau o ran yr amgueddfeydd ac hefyd trafod gyda'r actorion. Emma! Francis! Thema ni tymor nesaf yw y coedwig glaw. Felly, mae'r profiad maen nhw wedi cael heddi yn bwydo hwnna gymaint a hanes maen nhw wedi dysgu wrth ddod I weld y cynhyrchiad a cael cyfle I ddod o gwmpas yr amgueddfeydd. Bydd y plant yn gallu defnyddio'r gwybodaeth maen nhw wedi mabwysiadu heddi a roi yn eu gwaith y tymor nesaf a mae wedi cyfoethogi'r profiad iddyn nhw, rili. A ddaeth o hyd i'r ateb I un o ddirgelion mwyaf bywyd. Yn barod fi wedi clywed nhw'n siarad lot fwy o Gymraeg yn ystod yr amgueddfa nawr, lle fel arfer byddwn ni'n benod. Cofio nawr, mae bawb fan hyn yn gallu siarad Cymraeg, siarad Cymraeg. So fi'n credu jyst I nabod hanes lleol I ni rili hefyd o ran y llefydd ni wedi clywed am heddi, I jyst I gallu siarad am hwnna a I weld bod pobl enwog fel Alfred Wallace yn gallu siarad Cymraeg hefyd. Fi'n credu byddai gyd yn byddiol yn cael effaith da arnyn nhw. Da iawn, Arthur Parker. Mae'r plant I gyd wedi joio mas draw fi'n credu. Roi profiad I nhw, felly bod nhw ddim wedi cael o'r blaen. Felly bod lot fawr nhw ddim wedi dod i'r amgueddfa o'r blaen, bod lot fawr nhw ddim wedi gweld cynhyrchiad yn y Gymraeg. Felly bendant mae'r plant wedi elwa'n fawr iawn o'r cyfle heddi. Diolch. Mae buses ar ben ei hunan yn ddrud iawn I ni fel ysgol, achos ni am Penderyn, ni'n eitha bell o llefydd, jyst dim lot o gwmpas ni. So I cael rhywbeth fel hwn, di cael effaith mawr ar y plant, a ni'n rili yn gwerthfawrogi'r ffaith bod ni'n gallu dod yma heddi. Mae cellid ysgolion ar draws Cymru ar hyn o bryd yn dyn iawn. Dyw hwnna ddim yn cyfrinach. Felly yn y dyfodol fi'n sicr byddwn ni yn ail ymgeisio am y cellid.